Buat dumpling sendiri, biar hasilnya makin juicy, biasanya aku tambahin sayuran dikit aja. Ini aku pakai sayur putih, terus proteinnya aku pakai udang dan paha ayam. Dicincang manual aja pakai pisau, bisa juga pakai blender tapi jangan terlalu halus. Bahan-bahan lengkapnya aku tulis di caption, terus kalau udah diaduk rata dan siapin untuk bungkusnya, bisa pakai kulit pangsit juga. Untuk sealnya bisa pakai air aja, terus dibentuk sesuai selera. Kalau udah selesai semua, bisa dijadiin stok, disimpan di freezer. Sebagian mau aku langsung masak, dikasih minyak, dipanasin di pan, ditambahin air. Terus ditutup pannya dan masak sampai menyusut. Makannya pakai chili oil, resepnya ada di video sebelumnya.